Croeso nôl! Heddiw, da ni'n mynd i weld be Da ni'n rhoi vinegar yn y gwpan. A da ni'n gwneud yn barod. A da ni'n rhoi wy i fewn. A da ni'n gadw dim wedi goginio da chwaith. Mae'n wy sydd ddim wedi cael ei goginio. Rydym ni'n rhoi i mewn am 24 awr. Ond yn gyntaf, da ni yn gofyn cwestiynau i wybod be da ni'n feddwl wneud ddigwydd. Ala, be wyt ti'n meddwl wneud ddigwydd? Dwi'n siŵr actually. Eith y goginio? Na, dwi'n meddwl yna chwaith. Eith y troi lliw yn lliw y vinegar. Dwi'n meddwl beth o'na fydd o. A be ti'n meddwl, Lily? Dwi'n meddwl, alla wneith o fynd yn mwy solid. Alla? Mwy solid, mwy galad. Wp. Ie. Ie? Reit. Rhaid o mewn. Barod. Dewch yn ôl fory. Hwyl. Helo! Croeso nôl! Os da chi'n cofio, fi di Ela. A fi di Lily. Ia, so da ni wedi gadael yr wy am 24 awr. Be sydd fod i ddigwydd, be sydd fod i wedi ddigwydd, ydy mae'r asid y vinegar yn adweithio'r plisgyn ac mae'r plisgyn yn dod i ffwrdd gan adael ni gyda pilen sef y croen wy sy'n cadw'r wy'n saff. Eto, be am dynnu fo allan rhywsyd? Ti'n meddwl o soft? Na squishy fydda bouncy ball. Mae wedi chwyddo chydig hefyd. Eto, so mae'r plisgyn jyst yn dod o'na wrth i chdi bronio'n sfwbio fo. Waw, mae hyn yn ddiddorol. Mae o'n diddorol iawn. Ti isio go? Na hi afal o. Gwybod, ti jyst yn go rwbio fo, mae'r plisgyn yn dod i ffwrdd. Dwi'n gwybod mae'n afiach yn dywtad, a mae'n squishy, mae'n... Wy? Eita. Diolch am wylio. Reit, mae mam wedi ddeinsio fo dan y tap. Mae'n awalliant, a mae'n mwy lan, jyst mae'n dal pethau fudr arno fo. Beth am oleuo'r fflachlamp ar y rwy? Mae'n deud rhestr i ni gael neud efo'r wy o'n. Waw! Mae'n goleuo, os da chi'n gallu gweld o hynna. Mae'n Ti isio gweld? Ie, na i gymryd go. Efo bouncy ball. Cyn iddo fo fod mewn vinegar, sa fo ddim wedi gallu goleuo. Ond rwan mae'n gallu. Hyn yn really da. Hyn yn ardderchog. Reit, rhif 2 ar y rhestr. Beth am geisio bwnsio rwy ar y bwrdd? Sgwini os wneud o bwnsio, fatha pel bwnsio. Waw! Mae'n dod nôl ata fi. Waw, ala, sio fi gongo. Pawb am go. Gadael o bwnsio ni ond fel na. Mae'n dda. Yn drydydd ar y rhestr, beth am geisio rhoi gwllall i mewn i'r wy? Reit, da ni barod i wneud hyn rwan. 3, 2, 1. Wow! A rwy dal wedi cael ei goginio. O, mae hynna'n rili da, yli! O, mae hyn debyg gyd! Ond y pilen sydd ar ôl sef croen y rwy. Ta-ta!